Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья дуб зеленый. Перевод на башкирский язык. Диңгез бөгөлүндә яшел имән. Алтын сынер уны ураткан. Шул сынерга басып көнөн-төнөн урап йөри галим мыяукай. Уңга китһә, йырлай, мырлай, әкияттәрен һөйләй һул якта. Унда хәтәр, унда шүрәлеләр, һау кызлары бәүлә ботакта. Унда әллә нинди январ эҙе, әллә нинди серле һуҡмаҡтар. Тауыҡ тәпәйендә тора аласыҡ, ишек тәҙрәһе юҡ, индә сыҡ. Урман туғай тулы шомло өрәк. Таң хәбәрене илтеп, тулҡын йүгерә. Бушап ҡалған ҡомло ярҙарға теҙелеп сыға һыуҙан 30 батыр. Береһенән уҙып, береһе матур. Һыу эйәһе ҡалмай уларҙан. Король улы бында туҡтап китә. Уҫал батшаны ул әсир итә. Болоттарға батыр уҡтала. Уны илткән ут күҙ сихырсыға бот сабышып халыҡ таң ҡала. Зинданында зарға батша ҡыҙы. Тоғро хеҙмәтсеһе күк бүре. Унда Мәскәй әбей үҙ алдына мығырланып шунда тик йөрөй. Алтынына табынып кибәк Кащей. Унда урыҫ рухы, Рәсәй һулышы. Мин дә булдым унда. Бал һемерҙем. Сатар булды йәшел имәне. Ғалим бесәйҙе лә күрҙем унда. Ул әкиәттәр миңә һөйләне.